This is of Yaakov and Avram, and has pre- uh, prepared a special speech for Akiva. מורי ורבותי, חשובע געסט, האבן היינט געראדע דא געזען חשובע געסט, רבנים, דאקטוירים, מכל המינים שיהיו, און איך קען נישט צוזאגן אז די די פאר ווערטער וואס כ'וועל זאגן וועט נישט געדויערן לאנג, because ס'איז דא א גאנצע line up, so therefore let's make it short as possible. אלע ווייסט דאך ס'איז דא די משנה בשרה מאמרות נברא העולם, מען דארף דאס נישט צו גיין פארטייטשן אדער וואס, ווייל יעדער איינער ווייסט דאס. אין די ספרים שטייט אז די עשרה מאמרות איז געווען אז די אידן זאלן נעמען די עשרת הדברות, און אזוי זאגט אויך רשי באלד פון אנהייב בראשית, ווען שטייט בשביל את בראשית ברא, איז דאך טייטש וואס איז בראשית, זאגט ער בראשית בשביל התורה שנקרא ראשית, און בשביל שישראל שנקרא ראשית תבואתו, דאס הייסט נברא העולם, אז די וועלט איז באשאפן געווארן פשוט בשביל התורה, אז די אידן זאלן מקבל זיין די תורה. דער שפת אמת זכרונו לברכה ברענגט נאך פארן חידושי הרי"ם זכרונו לברכה, אז צו די עשרת הדיברות האט בפריער געמוזט זיין עשר מכות, וואס הייסט די אידן זענען געווען אין מצרים, און ווען די מצריים האבן געקריגן עשר מכות, זענען ארויסגעגאנען פון מצרים, אזוי ארומעט האבן זיי געקאנט מקבל זיין די תורה. און די זעלבע זאך זאגט מען ביי יעדן טאג אין והגדת לבנך בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים, וואס איז דאס טייטש והיה לך לאות על ידך ולטוטפות בין עיניך, און נאכדעם זאגט מען בעבור תורת השם בפיך, בעבור שתהא תורת השם בפיך, דאס הייסט again אז די מ'קען נישט לייגן קיין תפילין בעפאר איידער מען גייט ארויס פון מצרים, ווייל הקשה תורה לתפילין, תפילין הייסט תורה, און אזוי ארומעט מען דארף מען פריער ארויסגיין פון מצרים, און מצרים הייסט א מיצר, און יעדע איד וואס האט א מיצר קען ער נישט לערנען תורה, אזוי ארומעט מען דארף מען פריער ארויסצוגיין פון מצרים, אלע די אלע מצרים זאלן ווערן פארהיילט און אלס זאל ווערן גוט, און דעמאלטס וועט מען לערנען תורה. I say every day, What does mean? Now you, today you become a bar mitzvah, and you מקיים the mitzvah. במעשה, you put an on tefillin. That means you do the מעשה. But this is not enough. It's got to be in זכרון בין עיניך. You got to remember what you're doing. מחשבה. You got to know what you're doing. למען, if you're ever gonna do this, this, everything in the same order, למען תהיה תורת השם בפיך. You should better remember all the time, Torah, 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 not something else. Not ball, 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 okay? Now. עקיבא, אר יו פינישד? נאו, טודעי איז איז לג בעומר, ענד דיס איז די דעי איז די הילולא אוו ר' שמעון בן יוחאי. ענד נאך א זאך, די תלמידי ר' עקיבא איז א יום טוב האבן אויפגעהערט די צו שטארבן. אזוי ארומעט איז לג בעומר א יום טוב. באמת דעם טאג האט מען נישט געוויסט ר' שמעון אדער ר' עקיבא וואס פאר א נאמען געבט ר' עקיבא. פיינעלי יעדע איינער ווייסט דאך די גמרא אין פסחים און איבעראל אז ר' שמעון איז געווען א תלמיד פון ר' עקיבא. אפילו ר' אליעזר בן שמעון איז אויך געווען א תלמיד פון ר' עקיבא. דערפאר געווארן במתקן דעט יור נעים איז עקיבא, און דער אייבישטער זאל העלפן אז דו זאלסט מצליח זיין און דו זאלסט זיין א וואוילע בחור און ס'זאל זיין תורת השם בפיך, און דיינע טאטע מאמע און די גאנצע משפחה, באבעס און זיידעס זאלן האבן נחת פון דיר און פון אלע קינדער, אמן. פיניש. שנעל.